Lo udwisha olucango lwemoto apha ngubhuti Ncedikhaya. Akahambi yedwa, uhamba nabahlobo bakhe. uNcedikhaya ngumlandeli omkhulu weqele OAOAE. Lo mfana yena uthi gqi apha uthanga utaJambazi, lo benxibe isambatho enyathela lebhonethi. Kuthiwa abalandeli beqele OAOAE emva kwemidlalo obutakisa intlantsi izolo baye badikwa yiyokosa, bathi bakruqukile bona, bathi siza kungcolisa okanye simoshe kwamoto yomlandeli weqela le-AAE. Sathi he, ayiphelanga nale match na into yayizolo nje lena, kwatsho kwacima khona kutheni ngaveni move on, akho tim ingatyiwayo nje kona kwathini. Bebenomsindo ongummangaliso abafana, befuna umntu esiqwini, bebenganqandwa. Safowela amapolisa bendengenza unqanda noolamla. Ewe siyaba baluzile kwatsha kwacima. Sathi cana isinika i-context. Ngxelo ezingaqinisekiswanga zithi le moto lena itshayise umntu. Baye batsho, sathi ke ngoku kutheni behlaselwa ngabantu beqela elinye. Bathi abantu hayi wethu, bathi kutshayise umntu kwatsha kwacima ntontoni. Sayibamba apho thina. Sathi hayi kodwa siyiboni njalo thina ingathi ngumsindo, kodwa lona aniphefumli ngenxeba phofu. Khona uJambazi uthe gqiphi nasenyathela ibhonethi zabantu. Namhlanje imihlathi yabalandeli beqela le-OAOAE isatshixekile. Bathi iyawuvuleka loo mihlathana yabo xa kuqala uLwesibini, ngoba ngomso kungumvulo bayemisebenzini baya kukhunjuza siphinde sithunakale isilonda. Bathi hayi ethi imihlathi ishem itshixekile, asikwazi nothetha even nangoku. Sithe sisoyijonga le nto sathi heyi, ingathi imbi le nto siyibona apha, ngoba izolo besibone uTanceshe naye entlempini ngasezitepsini. Ithi loo nto abalandeli bebhola ekhatywayo mabaziguzule ekusebenziseni ii-emotions zabo ebholeni. Ibhola iyajikeleza ifana nevili. Sanokuya emabaleni cinga bafana nakuphumelela, hleze nixuthwe intlaka emlonyeni. Ndithi apho iindaba ze-CNBC apha kuChannel 841, zazi noba ndiyintombi noba ndingumfana kumnandi macala. Ndingaphandle kumabala ezemidlalo i-AAE apha eRhawutini, kweli phondo laseGauteng.